O, Mr Whisperer! Ew, siamai? Siwr i chi? Haia. Llywelyn. Llywelyn, haia, ti'n iawn? Sgwrs chi? Neis i gwrdd y ti fyd. Chi'n ma gyda ni heddi, gyda Golwg 360. Ti'n iawn? A chi'n mynd i fod yn chwarae fyna yn Haffi Maes B yn yma. Ydw, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i fod yn onest. Maen nhw wedi gadw fi mewn blwyddyn yma. Dwi ddim fel arfer yn cael cynnig gigs yn y Eisteddfod. Wel, hwnna'r un cwestiwn nesau. Faint bod brysur wyt ti yn y Eisteddfod? Dwi'n brysur iawn ar y cyfan, ond popeth dwi'n cael, dwi'n haslo pobl i gael e. Ond tro yma, maen nhw wedi gofyn i fi sydd yn neis. Achos fel arfer, byddai'n chwarae yn y tafarn tu allan neu rhywbeth. Ti'n chwarae gyda gigs Cymdeithas neu rhywbeth? Ydw, Cymdeithas yr Iaith nos Sadwrn yn yr Clwb Cobra yna. Gyda Bob Delyn. O, dwi'n yn y spot. Reit, fel ni gwestiwn bach yn sensitif. Faint o'r Welsh Whisperer sydd yn joke a faint o fe sy'n reality yn cymryd y peth o ddifri? Mae bywyd, mae reality a bywyd fantasy yn gallu plethu mewn i'w gilydd ym myd y Welsh Whisperer yn eitha aml. Dyna data. Diolch yn fawr. Ond Andrew wyt ti'n ei bod, yn dod? Faint o hwnna sy'n dod mewn i'r act? Neu efo act yw e o gwbl? Y Welsh Whisperer, mwy fel ffordd o fyw yw e, na act i fod yn onest. Dwi ar dan yn ceisio adfywio'r clap o chan, yr hen noson lawen, gyda ni gwell fan hyn, mae hwn bach yn trendy fod yn onest, gyda ni gwely, mae'n neis, a mae yna casgeni, hen casgeni olew, fan am o pobl listen yn nhw, a dyna'r gig cyntaf i fi wneud mewn tipi. Diolch i Gorwelion Horizons am trefnu hwn. Ond beth am, o'n ti'n gweud yna, ti adfywio'r hen proddodiad o clap o chan? I ti'n gweld, i ti'n credu bod ti'n trio dod o diwylliant Cymru camau yn ôl yn edrych na symud gyda'r oes? Wel, na, dwi'n cymryd lot o ysbrydoliaeth gen artistiaid draw yn y Werddon. Mae yna lot o bobl yn canu gwerin a gwlad gyda tipyn bach o hiwmor a maen nhw'n teithio sioeau amaethyddol. Sneb yn poeni dim byd. Maen nhw'n cael cwbl o beins, lot o hwyl i'r teulu oll. A maen nhw'n llwyddiannus iawn, maen nhw'n teithio llawn amser. Ac dwi eisiau dod â tipyn bach o hwnna i Gymru. Mae rhywun wedi cymharu fi fel rhyw fath o Julio Iglesias Cymreig. Dwi'n gwybod os ti'n cysylltu efo hwnna. Neu rhyw fath o Daniel O'Donnell Cymreig. Dwi'n meindio fatha rhyw cyfuniad o'r ddau. Cyfuniad o'r ddau? Y Welsh Whisperer. Yma, y Meifod. Ac o ran cynnwys wedyn, beth wyt ti'n rhyddhau hyd yn hyn a beth gallwn ni edrych mlaen i o bosib? Wel, dwi wedi rhyddhau album o'r enw Plannu Hedyn Cariad ar label Taro D. Ac dyma chi 10 can, rai Cymraeg, rai Saesneg. Mateb da wedyn? Trio cwestiwn pawb, 6-10, cyfnod selar. Dyna ni, na gyd ti angen yn bywyd. Wel ond ymateb da, dwi'n mynd rownd a ma'n gwneud lot o waith yn y Gymraeg, bennaf, yn onest. Ond wedyn tipyn o gig Saesneg hefyd, a mae'r ymateb yn gwneud gig yn Bristol yn ddiweddar, a mae hwnna'n ddiddorol, gyda'r banner enfawr 10 troedfedd i 8 troedfedd Welsh Whisperer, banner yn rai goch a pobl sy'n aml. Dwi wedi boi fach. Ond erbyn y diwedd, ar hwnna ddoli clap o chan. A allwn ni edrych mlaen i rhywbeth yn y dyfodol, ti? Gobeithio lot fwy o albymau. Dwi'n gobeithio wneud rhyw dilyn llwybrau Dafydd Iwan neu rhywun fel yna, a just hamol cynnal allan tan y diwedd. Tan y diwedd. Dyna fe. Dyna fe ti angen. Tan bod y checks yn rolio mewn. A dau beth nawr, o ti'n sôn o'i fi gynnau, dau beth mae wastad rhaid cael pan ti'n gwneud teithio o gwmpas yn ei gigs. Papur bro, lle bynnag dwi'n mynd, heddiw, dwi yn Meifod ym Mhywys, Clir Gweinydd. Dwi'n gobeithio bod fi'n iawn, mae rhywun wedi dweud bod fi'n iawn. Ac os oedd yna 4 papur bro yn yr ardal yma, a ni ddim yn gallu credu hwnna oherwydd y cardi bach yw'n papur bro i adref o bentre Cymfalu Mynach. Wrth gwrs, pawb yn nabod hwnna erbyn hyn. Ond nes i trio anfon rhywbeth i ryw papur bro arall clebran, ac nath nhw'n dweud, ni allwn troedio ar y blwydd. Ac yn cytuno fy'n llwyr. Felly gobeithio bod fi'n iawn fan hyn. Mae fe'n dweud Meifod, ond hefyd Llangadfan, Llanerfil, Foel. Mae'r restr yn mynd mlaen. Ydy. A'r ail beth sydd angen pan ti'n teithio? Bara brith. Wastad, mae hwnna'n paratoi a mae'n ar y llwyfan yn barod. Gyda fi gan, wrth gwrs, torth o brith sydd yn enwog erbyn hyn, ringtone Geraint Lloyd, nôl y sôn. Ac tipyn o hit ar yr un Radio Cymru fyd. Felly ni, papur bro a torth o bara brith. Welsh Whisperer, diolch yn fawr. Diolch i ti. Ta-ra. Sa eisiau mynd i bywyd Ysyn ti'n gyrru trwyddo Ond bydd yn stopio heb law am gael petrol
Sa'n siwr os oes na fysiau, taxi cabs neu trenau arrifa. Falle bod fi'n anghywir, ond ma'n edrych yn llawn. Hyn gestydd a defaid wen. Oce, mae ganddyn nhw mychantre. Cartref Senedd Cymru cyntaf, o Wain Glyndŵr a Celtica, ond pwy sy'n dod o Boes? Oes na unrhyw un yn dod o Boes? Sa'n byth yn gwrdd â bobl Boes? Wel, eisiau, ond heblaw am fychanlle. Sa'n gweld dim reswm i fynd na, heblaw am ffarmio neu mynychu syldefaid. Ond os chi'n digwydd dod o Bowys, peidiwch a slapio fi achos falle bod fi'n jogan. A dwi'n falch bod na neb o Bowys yma heno. Achos o'n i'n meddwl o'n i byth yn mynd i cael y phone call i wneud y gig yma ym Mhowys. Ond mae di digwydd, maen nhw wedi prynu mewn i'r brand Canu Gwlad, Gwerin Roc a Pop Cymraeg o Gymru. Nes i adael y band yn Sgwrs, o'n i methu cael visa i dod yma i Sir Drefaldwr mi, lle bynnag ydw i heddiw yma. Ond mae'n bwrw glaw, jyst fel ni'n disgwyl. O'n i wedi siarad dros o'n tan bod ni'n cyrraedd y darn nesaf. Tro nesaf is i mychanllef, ges i chips on ddim yn Nick's Diner. Mae hwnna'n stori wir i chi. Gech chi'n recordio hwnna. Hei, ond dwi dal ddim eisiau mynd i Bowys. What? Bod na bobl neis na, mae'r tywydd yn braf, ond mae'r defaid yn siarad. Si felly ddim yn peth wael achos mae acen ac yn olbarth bod drwchus a bref. Ond paid ymddiried mewn ffarmwr sy'n weld ei stoc. Mwynhau wraig, mwynhau wraig. Pwy sy'n dod o Bowys? Oes na unrhyw un yn dod o Bowys? Falle ai draw i Bowys i wneud ffrindiau newydd ffôn ym Mhowys. Oen, diolch yn fawr, ie. Ie, gewch chi clapio nawr. Pa poeni, na i dweud chi pwy wedi clapio ac i chwerthu'r a popeth. Sy'n gwneud i mi.